Iri hunkuna mawdu'o, iri ga salaŋ no haŋ kaŋ ga deeji nda zakatul fitr, me feeri wane zakka, wala iri ma ne boŋ hayno kaŋ i ga ka. أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه إلى المعاد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri ɲa fo sin suubanantey, iri ka iri sijira ra kaŋ ga ti hadiyatu yawmiya fi Ramadan. Hadiya kaŋ iri ga samba Ramadan hando ra zaari kulu. Iri hunkuna mawdu'o, iri ga salaŋ no haŋ kaŋ ga deeji nda zakatul fitr, me feeri wane zakka, wala iri ma ne boŋ hayno kaŋ i ga ka. Irkoy subhanahu wa ta'ala a sariyandi iri se hando wo kaŋ ra iri go, handu suubananta wo, a wane kokoranta, a wane bananta kaŋ ti Ramadan, zakka fo kaŋ se i ga ne me feeri wane zakka. I ne a se zakatul fitri, zama waati kaŋ borey go ga me feeri ga fun mehaw hando ga, lokaco din no a ga waajibi. Boŋ hayno din, a manti kala waajibi no, Irkoy diya n'a tilasandi iri ga, mate kaŋ Abdullahi ibn Umar hadiisa cabe, kaŋ zakatul fitri, Irkoy diya a n'a farillandi i m'a ka dabiina no, wala binde alkama no, i ga a ka mo saawu fo. Saawu fo mo nga no ti haŋ kaŋ ga saba nda hari taasa fo. Wala i ma ne muudu me taaci wane, boro ga a ka ni boŋ se, da boro kulu kaŋ ŋwaayandiyaŋ go tilas ni ga. Irkoy diya bangandi kaŋ i ga a ka burcini se, i ga a ka bannya se. Alboro a go a boŋ, i m'a ka a se, wala bine wayboro, zanka no wala dottijo no, ga tun alsilaamey ra, ya nga i si ka cafe iri se. Alfagey bangandi, boro ga hin ga a ka ba zanka kaŋ go gunda ra se. Wa, amma manti a ga waajibi a ga no, istihbaban. Mate kaŋ Usman ibn Affan, i ga filla funa ga, a ga a ka ba atikiriya se. Lokaco kaŋ a ga waajibi boro ma ka, nga no ti za i ne handi hane i di hando, mehaw hando a fatta, me feeri hando furo, za i di hando, to lokaco din no a ga waajibi. Boro ga a ka lokaco din, kala a ma koy susuba ra, iido zaaro, susuba ra, boro ga ka, amma za i mana koy iido do, za i mana koy boŋ giso do. Boro kulu kaŋ n'a ka lokaco din ra, bora zakka te, amma boro kulu kaŋ n'a ka wo-din jingaro banda, iido jingaro banda, Irkoy diya cabe kaŋ sargay day no bora te. Mais bora mana du boŋ hayno kaayaŋo. Ŋwaaro kaŋ dumi i ga ka, i ga ka no danga day laabo ra ŋwaaro kaŋ borey ga baafunay nd'a. Wo-din ra no i ga a ka. Ba kaŋ hadiisa ra iri ma dabiina nda alkama yaŋ, waŋ kaŋ go no ga ti waŋ kaŋ araŋ go ga baafunay nd'a araŋ laabo ra, wo-din no i ga laasaabu. Wo-din no i ga laasaabu. Boro ma ka a ra, boro fo kulu i ga ka a se muudu me taaci, wala binde hari taasa kaŋ ga ti haŋyaŋ gaasu, i ma ka a me fo. Kala day a sinda taali, boro ga hin ga ka za a ga cindi iido se jirbi hinka. Yaadin ga hunkuna da hunkuna wayna ka, hunkuna ciino me, a ga halal boro ma ka ga koy suba da subsi. Mate kaŋ Nafi' a n'a ci nd'a ga fun Ibn Umar ga. Ibn Umar te a ga ka za a ga cindi iido se jirbi hinka, wala a ga cindi iido se jirbi fo, a ga ka. Waato din a ga halal boro ma ka no, amma a mana waajibi. Waati fo no a waajibi? Waati kaŋ i di me feeri hando. Da i n'a ka mo, mayaŋ se no i ga no? Borey kaŋ se i ga no, alfagey te sanni hinka. Alfaga fooyaŋ ne i ga no no borey kaŋ yaŋ zakka ŋwaayaŋ go i boŋ. Borey kaŋ Irkoy Taala ne i m'i no zakka kaŋ ka Kuraana ra, jama hakko din. Amma sanno kaŋ ga gaabu, nga no ga ti miskiiney se no i ga no. Miskiiney da alfukaarey, ya no a ka hadiisa ra Irkoy diya ne, i m'a no miskiiney se. Yaadin no a si halal boro ma ka da nooru. A si halal boro ma ka da nooru. Wo-ne ga ti jumhuro wane sanno, sanno kaŋ ga gaabu. Irkoy Diya, ŋwaari no i ga a ka nd'a waati kulu. Yaadin mo no a ne, ŋwaari no a ne, a mana ne i ma a ka nda nooru. Yaadin ga boro si ne boro ma a ka nda nooru. Boŋ hayno din, ɲa fo sinay, a gonda hikama yaŋ. A go hikamey ra day, boro ga Irkoy subhanahu wa taala anneema kuku. Irkoy taala anneema, a wane saabu yaŋ ni ga a bangandi, mate Irkoy taala ci: "Wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Ni Irkoy taala saabu do kaŋ Irkoy taala a na ni du gunji kala ni na meehaw hando kulu meehaw. A soobay se i ga a ka. Ihinkanta, a manti kala zakka no boro gaahamo se, do kaŋ Irkoy taala n'a cindandi kala a te jiiri fo kubante, danga ni go ga ka ni wane gaahamo se zakka no. Ihinzanta, a ga meehawkooni hananandi ga fun hatteyaŋey kaŋ ra, kaŋ meehawo ra, sanni yaama nda haŋ kaŋ si hagu, nda hattey kaŋ a te, mate kaŋ a ka hadiisi ra nd'a. Itaacanta, a go a ra care gaakasinay yaŋ do kaŋ i ga alfukaarey nda miskiiney gaakasinay, i g'i yingandi, ngey mo ga fun ŋwaaray ga handi hane zaaro, ngey mo lakkaley ma kani, i ma farhã borey bande. Iguwanta, a ga meehawkooni doonandi a ma te boro kaŋ ga no, boro kaŋ kamba si sandi, boro kaŋ ga alman basu ga no, a ga bora batu ga da bakiilay. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فاتخذه إلى المعاد. فمن زرع الحبوب وما سقاها، تأوه نادما يوم الحصاد.